longle alo le en pulo. La nangtum apatta kosonlo chipi ason deng le chipinon. Ilitum Karbi atum ke apatta pilo piji. Non hala angsong hala aram do ya di. Hala komat ne aram, komat aram lo. Timung hem aram, Mahan hem aram lo ne hala. Hala aram helo, aram pu helo, patta pulo abinong. La helo itum aman ke chipi nangpo. Non ilitum patta nombor pu kipu alar ke aram nombor pusi pu nangji. Ladak si itum aphan la kipuji aphan ajakong nangpidetlo dak si. Amat pilo je plangthu. Khorsing Terang lapen Sotro Sing Teron atum thangta thekthedet. Amat halatum ke 1953 aningkan labangso ateng pen longle alo la ilitum ke kedotang aram, longle kacheron aron, aron kedotang alo abang ke cancel thudet si akaprek alo si Assam Land Revenue Regulation 1886 pusi endundetlo. Halabangso aningkan Jakhongpo 21 arni, 21 July 1953 aningkan lo halabangso Assamese atum Bongali atum alo endundet si ilitum aram, ilitum apatta, Karbi arecho pen, vophong asar pen, servan pen, kep pen kelongtang an aram ke cancel lap halabangso arni. Ilitum chinidunde, jok ta chinidunde. Hala ka-cancel atum ta chinine, netum ta cancel lo. Ilitum ta chinidunde. Amat halaso aphi kopilo keplang. Ilitum apatta alongle an, ilitum aram an ante hadi sorkari mati pusi puthu-etlo. Sorkari khas mati pu. Kalima la nanglitum mondol aphan arju damlote sonsi nangthakji adi. Nanglitum ARO along damlote, mondol atum along damlote, sorkari khas mati kot ase pusi puji. Anke hala komat ne aram si adi, এইটো চৰকাৰী খাচ মাটি হয় ছাৰ pusi puji di. To সৰজমিনত তদন্ত কৰি দেখিলো যে, মাটিটো চৰকাৰী মাটি হয় puji, khas mati হয়. Abinong ke hala ke Timung hem aram anta. Kipu dam nangji abang halaso ateng abang ke, sir, সৰজমিনত তদন্ত কৰি দেখিলো যে এইটো Timung hem aram হয় ছাৰ pusi pu nangji. Hala abang ke puthudetlo. Amat ilitum abang ke patta bi laplo. Amat halaso apatta an, Loring Thepi, Rongkut, Loring Thepi, Borbil a-area along, re an nanglitum alongle si nelitum kachini ateng ke. Nanglitum pu da ladak malom kedo amonit atum, hala Singhason bethe kedo amonit atum alongle aram saisi hala bang Bongali atum aphan pilap. Di 1953 aningkan. La cancel det pen 1953 aningkan. 450 Bongali family aphan bang pilap alongle. Anke non ke Bongali atum dothip hodi. Ilitum KSA president ta inut abang ke areng ke sodam. Ada. Serak thumeme. Ilitum ke. Anta hala ilitum a-MLA, CEM, EM atum ke politics kethe pu chalak pu kamatha di. Hapu kamethang abang ke bang ketheng kechok. Serak meme. Ye. Lapuson ji. Lasi ke lake kachalak ta kalilo, politics kethek ta kalilo, kachalak ke kachalak lo. Athema kachalak ke lake short lived ke di. Por alomso aphan ana, alomso apor aphan ana kachalak abang ke. Gyani si kenangji ke di. Gyan si kenangji. Gyan apu abang ebe. Kachalak pulote amethang aphan si chematha chotji kaiketa. Amethang aphan. First thing ke amethang aphan chematha chotji. Apiso aphan le pini vi. Hala.